Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Al, búgin bizler qaytadan Aǵash bazarǵa keldik. Bul búgingi videomız Aǵash bazardıń bahaları boyınsha tolıq boladı. Báhárgi sezon. Al, videolarımızǵa, qánekey, layklardan basamız. Kóp waqıttan beri shıqpay qalǵan edi. Onda videolarımızdı ásten layklardan toltırıp turamız. Usı videomızda, qánekey, 500 dana layk bolsa, keyingi ayt kún srazu shıǵarıp jiberetin bolaman. Al, videolarımızǵa layklardan basasızlar. Ramazan ayı hámmege qutlı, múbárek bolsın deymiz. Al, búgingi videomızda santexnikadan, aǵash buyımları, qapı, hámmesin tolıq tanıstırıwǵa háreket etemen. Birinshi bolıp bul jerdiń mánzilin hám tanıstırıp ótetin bolsaq. Minekey, házir men Nókis qurılıs bazarınıń aldında turıppan. Bul birinshi dárwaza. Bul jerge, minekey, 53 degen mashinalar júredi. Bul jaq betten 968 degen mashinalar júre beredi. Al, qoldan kelgenshe túsirip ótemiz. Qáte-kemshilik bolǵan bolsa, keshirim soraymız. Minekey. Eger reklamalar bolatın bolsa, tómendegi nomerlerge baylanısıń. Minekey, birinshi dárwazadan kirip, santexnikalardıń bahaların kóretin bolamız. Jáne de cement, hámme zatlardıń bahaların tanıstırıp ótip kete beremen. Bársheńizge assalawma áleykum. Bayvos Натюшин Потолок kompaniyasınıń eń abzal tárepleri: qısqa waqıttıń ishinde siz qálegen dizaynda hám de qolaylı bahalarda úyińizdiń kórkine jáne de kórk qosa alasız. Álbette, 15 jıllıq garantiyası menen birge. Sizden isenim, bizden sapa. Muhammed Nukus kanalı atınan kelseńiz, 15 payızlıq shegirmemiz bar. Magazin Selle Store Torg magazini boladı. Bul jerdiń birinshi mánzilin aytıp ketetin bolsaq, minekey, shıǵıw dárwaza bar. Shıǵıw dárwazadan tuwrılap kele beresizler. Minekey, bul jerde kurlek ónimleri bar. Usı jerde, minekey, Selle Store Torg, 39-magazin. Usı jerge kelseńler boladı. Házir tolıq videosın ásten kóre beresizler. Aǵash sheper izlep júrgenler bolsa, Selle Store Torgqa xabarlassańlar boladı. Bul jerde optom bahada boladı. Birgelikte onda videonı kóre beresizler, videoǵa layklardan basasızlar. Bul jerdiń mánzili Aǵash bazar, 39-magazin, shıǵıw dárwazadan kirip kelesizler. Házir videonıń basında tolıq tanıstırıp ketemiz. Bul jaq betten de aǵashlar menen tanıstıra beremiz. Assalawma áleykum, Jalǵas aǵa. Assalawma áleykum, húrmetli Muhammed Nukus kanalın baqlap barıwshı áziz doslar. Tak, bul taxtayımız 13,5ǵa 2 degen taxtay, 6 metrlik. Bulardıń bahası 64 mıń somnan berip turmız. 64 mıń somnan. 64 mıń somnan. Chotkiy taxtay. Kewgen taxtaylar. Mına stropilanalar. 7ge 3 degenler. Endi 7 bul taza 7 shıqpaydı, rası. Bazar házir sál tómende júrip ayta beredi da. Joq, razmer. Taza razmer 6,5 bular. Bahası 47 mıń somnan bular. 47 mıń. Awa. Mına reykler 3700 som reyki. 6 metrlik, 4 metrlik reykler 3,5 mıń som reyki. Bul stropila, pol taxtay, ana stropilalar 90 mıń somnan. Mınaw 11lik pol taxtaylar, olar 45 mıńnan. Pechatı bar aǵashlar hám bar. Pechatı bar aǵashlar hám bar. Bulardıń bahası 125 mıń somnan. 15ge 3te 2 degen. 6 metr, ya? 6 metr. Mınalar bar. 8ge 3, 6 metrlik stropila. 8ge 3, 6 metrlik sosna, kewgen aǵash. Chotkiy aǵash bular. Bulardıń bahası 57 mıń somnan beremiz. 57 mıń bir, á? Awa, bári bir. Odan keyin mınalar bar, 11ge 3 degen. 11ge 3. 11ge 3, 6 metrlikler. Bular hám sosna aǵashlar. Taza razmeri 10,5. 10,5. 10,5ǵa 3, 6 metrlik. Bahası 75 mıń somnan qılıp beremiz. 75 mıń somnan. Awa, chotkiy aǵashlar bári. Mınalar 13ge, bılay qarap 13, bılay qarap 4, uzınlıǵı 6 metr. Sosna aǵashlar bular. Progonǵa, nege isletedi bunı kóbinshe? Sharqawıqqa. Tak, bulardıń bahası 125ten qılıp beremiz. 125ten. Siziń kanalıńız, awa, bir danası siziń kanalıńızdı aytıp kelse, Muhammed. Mınalar 13,5. 13,5. 13,5 eni, 3 qalınlıǵı, 6 uzınlıǵı. Bulardıń bahası 94 mıń somnan. 94 mıń somnan, ya? 94 mıń somnan, awa. 6 metr bolar. 6 metrlik, awa. Sóytip, mınanday da, Muhammed, bizde de mınalar, mısalǵa, 20ǵa 5, 5,70 uzınlıǵı, 15ge 5, 5,40, 20ǵa 5, keliń, men házir aytaman, mınaw 15ge 3ler, bular 110 mıń somnan kelistirip beremiz. Mınalar taxtaylar bar bizlerde. Taxtaylar. Taxtaylar. Polǵa da ketip atır ǵoy, ya, bular? Poldıń taxtayları, awa, chotkiy taxtaylar. Bulardıń bahası 62 mıń somnan qılıp berip turmız. 62 mıń somnan. Awa, 62 mıń somnan. Sóytip, jańaǵı aytayın degenim ne, mınaw bári bir da, Muhammed, mınaw, mısalǵa, jańa kórsetken 20ǵa 5, uzınlıǵı 5,70 ǵo. Mınalar 4,80 degeni bar, 4,5 metr degeni bar, 5,40, 5,10. Ana jaydıń basınan bastırıwǵa da iykemge kele beredi mına aǵashlar. Bul neshe metrlik házir mınaw? Bular 4, 4,80 bular. Bulardıń bahaların bir zona ketse, мощный qılıp aytaman olardıń bahaların. Jaydıń basına bastırıwǵa чёткий túsedi da bular. Skrinshotlap alıń, yamasa tómende telefon nomerlerdi qaldırıp ketemiz, telefon nomerlerine Telegramnan taslasańız hám boladı. Bul jaqta bitta de aǵashlar bar, ya? Brus aǵashlar hám tabıladı ǵoy. Bruslar, awa, jolda kiyatırıptı, vagon bar jolda. Дальше olardan отдельный qılıp video qılıp shıǵaratın bolamız. O, bular 9-ǵa 3 degen stropila bular. 9-ǵa 3. Bahası 55 mıń somnan. Kestirip beremiz olardan. Bul jerde kóbisi Rossiya, Belorussiyadan keledi. Awa. Aǵashlardıń bári birinshi qol esaplanadı. Mınalar 14-ke 4 degenniń 4 metrlikleri. Bulardıń bahası 85 mıń somnan. 85 mıń somnan. 14-ke 4 degenniń 4 metrlikleri da. Bul jaqta bitta aǵashlar? Bular hám ózlerimizdiki, jańaǵı neler bular, 125 mıńlıqlar ǵoy bular bári. 125 mıń. Mıyaqta stanoklar menen kesip te bere beredi. Házir aldıda shiferlerden tanıstırıp ótip kete beremiz. Minekey, Lestrotorgtan taǵı da usınday túrdegi shiferlerden hám tawıp ketseńiz boladı. Bul jaqta OSB-lerden hám bar, ya? Awa, OSB-ler bar. Так, bular 0,9 degen, keshe qar jawǵannan keyin, jawın jawǵannan ústin jawıp qoyıppız da. Так. 0,9 ba? 0,9, awa. Bulardıń bahası 140 mıń somnan qılıp beremiz. 140 mıń somnan. Awa, bunıń 1,5-lıq degenleri hám bar. Bular 250 mıń somnan qılıp beremiz. Shiferler hám bar. Shiferler bar, awa. Shiferler hám bar bul jerde tawıp ketetin. Awa. Shiferlardı, Muhammed, eń tómeni bazarda házir 30 mıń somnan berip turmız. Eger siziń kanalıńız aytıp kelse, 29 mıń somnan qılıp berip jiberemiz, optom bahada, óziniń cenası почти. 29. 29 mıń somnan qılıp shifer baslanadı. Sóytip, 1,7 degenleri bar, taza 1,7. Olardıń bahası 31 mıń somnan qılıp beremiz. 31 mıń somnan. 31 mıń somnan 1,7-lerdi. Sóytip, 1,8 degenleri bar, 34 mıń som. Ekilik degenleri bar, 37 mıń som. 2,2 degenleri bar, 41 mıń som. Sóytip, sóytip kete beredi. 90 mıńǵa deyin bar. 90 mıńǵa deyin baradı, ya? Awa. Anıq alaman dep kelse, aqshası menen мощный qılıp kelse, aqsha naq, plastik parqı joq. Bere beremiz, kelistirip, kelistirip. Bólip tólew qanday bolıp atır? Bólip tólew uzın nasiya. 6 aydan 12 ayǵa deyin. 6 aydan 12 ayǵa deyin. Shıqqan limitke qarap zat bere beremiz. Plastik penen keliw kerek. Naq, plastik parqı joq, eger sawda isteymen dese. Bul jaq bette endi снегоудержатель, kanyok, снегоудержатель, teris kanyok. Bárinen bar, ya? Bárinen bar. Eger de bahaların tolıq bilgińiz kelse, telefon nomerlerge baylanısıń. Sizlerge tolıq bahaların aytatın boladı. Mánzilleri, minekey, Shıǵıw dárwaza bar, Shıǵıw dárwazadan kelesizler. Bul jer 39-magazin, Lestroytorg. Bizlerdiń YouTube kanallarǵa da отдельно подписаться basıń, Instagram kanallarına da подписаться basıp qoya berseńiz. Quday endi basqa magazinge ótetin bolamız. Eski avtomobillerdi girewge qoyıp, kredit alatuǵın jer izlep júrsizler me? Onda Fortuna Biznes banki sizge jaqınnan járdem beredi. Yaǵnıy, 2000-jıldan joqarı bolǵan avtokóliklerdi girewge qoyıw arqalı biz sizge naq pul kórinisinde kreditlerdi usınıs etemiz. Hám de naturaq jaylardı hám qoyıp alıw imkaniyatı bar. Bunnan bılay, rásmiy dáramatqa iye bolǵan shaxslar hám pensioner ata-apalarımızdıń atına girewsiz kreditlerdi alıw imkaniyatı jaratılǵan. Álbette, tolıǵıraq maǵlıwmatlardı alǵıńız kelse, tómendegi nomerlerge xabarlasıp barsańız boladı. Keyingi magazinimiz Megastroy magazinen boladı. Endi ishten emes, sırttan túsirip atırmız. Ishte de magazinler bar, sırtta da magazinler bar. Minekey, Megastroy, bul jerde гибкий мрамор, alyumin, otocentra, hár túrli zatlardan tawsańlar boladı. Minekey, sırtta da gipsokartonlar turǵan eken. Házir video dawamında bárin kórsetip ketemiz. Bul jerdiń birinshi bolıp mánzilin tanıstıratın bolsaq, bul jerge sol Aǵash bazarǵa kirmeysizler. Aǵash bazardıń svetoforı bar bul jaqta, minekey. Bul jaq betten telecentrden kele beresizler, minekey. Telecentr, yaǵnıy aytqanda MChS bar. Kola, burınǵı kola skladtıń qasında Megastroy. Bul jaq bette Aǵash bazarǵa da jaqın. Bul jerde demalıssız, yaǵnıy aytqanda без выходной isleydi eken. Házir tolıq bahaların hám tanıstırıp ótip ketemiz. Bul jerde kanaldıń atınan kelseńler, skidkalar hám qılıp beretin boladı. Al onda videoǵa laykların basatuǵın jerlerine kelip qaldı, minekey. Birgelikte onda mına jerde linoleumlerden hám bahaların tanıstırıp ótip kete beremiz. Salawattıń ózi hám kiyatırǵan eken. Assalawma áleykum, Salawat. Qalay, harmańlar? Shúkir boladı. Martqa túsirip atqan. Mart ayına, báhárgi máwsimine bahalar boladı, Quday qálese. Boldı, boldı. Endi skidkalar, qanday skidkalar bolıp atırıptı? Erden bir qatar baslanıp kete bereyik, ya? Awa. Bizlerde gipsokardonlar bolıp atırdı da, házir pulover gipsokardon potolochnıy boladı, házir bular trendte turıptı ǵoy. Почти knop hám bar, eger knop soraǵan adamlar bolsa. Bulardıń bahaları 40 mıń som, dostavkası menen qala ishinde. Usı turısı bola ma, qanday boladı? 2,5-ǵa 1,20 boladı. Bular potolochnıy dep aytıladı da. Bambuk paneller kelip atırıptı bizlerge. Mına bambuk panel me? Awa, bambuk panel. Gipsokardon túsindirip keteyin. Bular potolokqa isletedi. Eni 0,9,5 dep aytıladı bular, Pulover firmanıki. Eger ózleri alıp ketse, 38 mıń somnan berip atırmız, eger dostavkası menen 40 mıń somnan islep berip atırmız da, túsinikli bolıwı ushın. Bizlerge vannalar kelip atır, vannalardıń bahaları arzan boladı, endi bulardıń bahası ele shıqpay atır. Bular tureckiy vannalar boladı. Santexnika qosayın dep atırmız jaqında, Quda qálese. Linoleumlar bar, awa. Linoleumniń kvadrat metri 40 mıń somnan, 1,5 metrligi 60 mıń som, 2 metrligi 80 mıń som, 2,5 metrligi 100 mıń som, 3 metrligi 120 mıń som, 3,5 metrligi 140 mıń som, 4 metrligi 160 mıń somnan qılıp bere alamız. Eń tómen bahası kanaldan kelse. Bılay, a tak qımbatlaw satıp turıppız. Bular islep shıǵarıw Ózbekstan bola ma, qayer boladı? Bular Rossiya boladı, Samfa firmanıki boladı. Mine, firmanıń atı jazılıp turıptı. Qalıń linoleum boladı. Bizde bambuk paneller kelip atır, házir taza trendte, házir svetlerin kórsetip ótemen bular. Neobıchnıy, keyingi shıqqan. Kafel. Kafeller bar, kafel polovoylar bar. Polovoy kafeller 55 mıń som, 60 mıń som, 65 mıń som, 70 mıń, 75 mıń, 80 mıń somǵa deyin baradı. Bular keramogranit dep aytıladı. Bular keramogranit, 75 mıń somnan boladı. 75 mıń. Penopleksler bar, jaydıń sırtına islese, bahası 19 mıń somnan úshlik penopleks, ekilik penopleksler bahası 13 mıń somnan. Ekilik, awa. 1,20-ǵa eni 60 boladı. Jaydıń sırtların обшивать etse boladı. Hámme firmanıki bar. Folgalar bar. Gibkiy mramorlar akciya bolıp atır, aytqanday. Mına gibkiy mramorlar вообще bahası taslap jiberdi. Bahası вообще túsip ketti. Házir bulardı 200 mıń somnan berip atır akciya, kanalımızǵa tirkelgen doslar bolsa. Awa, bulardıń svetlerin ishke qarap ótse boladı. Odan mına dekorlar kelip atır. Keshe kelgen dekorlar mınalar. Usılardan почти bir fura keshe tústi. Bulardıń artın kleymen otırǵızsańız hám boladı. Usınday artında kley uslaytın jeri bar da, mine kleymen. Eger mınanday qaptalına kreplenie menen otırǵızsa da boladı. Tipa qıdem qalay islese solay. Bulardı stenanı polnıy обшивать etse boladı. Kachestvosı мощный boladı bular. Qattılıǵı. Sınbaydı, ádil urıp, tekserip kórip ala berse boladı. Mashin kóteredi bılay basqan gezde. Qattılıǵı мощный. Bulardı qayerlerge isletseńiz boladı. Bular dushevoylarǵa, stenanı polnıy обшивать etseńiz boladı. Mınanday kafelnıy variantlar hám bar da, mına kafeldiń dizaynı túsken. Bulardı, mısalı, úyler qam gerbish boladı ǵoy. Qam gerbishke reykini jiberip, reykige otırǵızsa da boladı. Eger sıbaw bolsa, penokleymen otırǵızsa da boladı. Jedkiy gvozd penen isleseń hám boladı. Titan nomer 1 kleymen, tamshı kleymen hám, любой kleymen jabıstırsańız boladı. Keyin alınbaydı. Kley jaqsı bolsa boldı. Kleydi endi ózińiz másláhát beremiz. Qanday kleymen isletedi, qanday, a tak, qanday jerge bolsa, soǵan másláhátlap beremiz. Bulardıń hár túrli svetleri bar. Bári bir cenadan ba, qanday boladı? Bulardıń bahası 1 metri 30 mıń somnan, yaǵnıy danası 90 mıńnan satıp atırıp edik. Eger kanalımızdan kelse, bahasın 85 mıń somnan hám qılıp bere alamız. Eger kóplew obem bolsa, sóylesemiz. Mısalı, satıwǵa dewi múmkin, mısalı, magazinshiler, olardı sóylesemiz. Assortiment júdá kóp, mine. Usı jer bul sklad dep aytıladı. Основной magazinimiz bazar. Eger usı jerden kelip alsa, skidka baha qılıp beremiz. Bizlerge atachentalar kelip atır. Atachentanıń túri bar. Bizlerge 30-ǵa jaqın túri keldi atachentanıń. Házir klientlerimiz oylanıp júrmeydi, qandayın alayın. Hámmesin isletip kórip beremiz. Italyanskiy me mınaw? Bul italyanskiy Bellissimo firmanıki boladı. Mine, kórseńiz boladı. Bular без skla boladı. Bulardıń klası 300 mıń som edi, 280 mıń somnan qılıp beremiz. Arzanlaw atachenta kerek bolsa, olar ishte. Atachentalar bir qatar túsindirip ótemen házir. Odan mına taraqlar kelip atır, mınanday serpiankiler bar, mine 50 metrlik serpiankiler. Kóp jerde tabıla bermeytin serpiankiler. Bular 50 metr anıq shıǵadı, rulonı. Bular original firmaniki boladı, setochkası hám iri boladı. Pravilalar bar, endi olar mayda-shúyde túsindirmeymiz. Mınaw bambuk paneldiń svetlerin jayıp qoyıppız, mine. Usı jerden kelip, qálegenin saylap Qalay basıp atır sonda bulardı? Bulardı stenaǵa polnıy gerbishten keyin sıbap otırıw shárt emes, прям profilge, reykige otırǵıza berse de boladı. Eger sıbaw bolsa, stenanı sıbawdıń ústine kleymen hár qıylı dizaynlardı isley berse boladı. Bular хит продаж bolıp turıptı 2025-te. Zor trend svetleri bar, mine, svetler необычный, qaytalanbaydı. Арочный dey ma, ёлочный dey ma, hámme svetleri bar, bizlerde shıqpay turǵan. Гибкий mramordıń mınalar hám házir akciyada 200 mıń somnan saylap alıp ketse boladı házir. Hesh jerde joq cena, awa, 200 mıń som. Qurı ózin hám bere alamız. Ana birewler aytadı ǵoy, kleyden urasań ba, ugologın urasań ba? Qále kleyin al, qále ugologın al, qále gibkiy mramordıń ózin al. Bizlerge parqı joq. Bizlerge 200 mıń somnan pul berse, skladımız usı jerde, qansha assortiment kerek, bu jaqta úyilip atır. Bárin bere beremiz. Ol hesh qanday parqı joq. Mine, ata-jentalardıń, awa, túrlerin túsindirsek boladı, mine. Mına taraqlardıń túr-túri bar, mına taraq dizayn, qanday dizayn isteymen dese, bári bar, mine. Ata-jentanıń, mine, eń arzan variantları hám bar bizlerde usınday, mine, Italiya deydi, mine. Qanday brend kerek bolsa, bahası, mine, 152 mıń somnan jazıp qoyıppız, mine. 152 mıń som. Mınanıń bahası, mine, 132 mıń som, mine, bahası. Bahaları bárine jazılǵan, mine. Mınanıń bahası 200. Cvetleri hár túrli ma bulardiki? Bulardıń ishi bazovıy reńi boladı óziniń, mine, ishin ashıp hám kórsetip bersem boladı. Mine, ishi usınday boladı. Aq boladı da, ya? Aq boladı, awa. Hár túrli reń berip istey beredi, onı óziniń qálegen fasonında, mine, qálegenin ashıp kórsetsek boladı, mine. Hesh nesi joq. Bunı klalap hám satıp bere beremiz, mine. Ishi usınday boladı, mine. Aq bazovıy cvet boladı. Bulardı jaǵıp kórip, awa, jaǵıp, tekserip, kachestvosına garantiya beremiz. Bulardıń hár túrli firması bar, mine, Billur bar, Vilfan bar, Sahara degen bar, Safari degen bar, Italiano degen bar. Hámme, mına barxıtnıy deydi, pesochnıy deydi, Maestro deydi, mine. Olardıń bári cveti bar, mine. Da Vinci bar. Mine, hámme firmasın kórseńiz boladı, mine. Color Super Bianca deydi. Bular hám bar. Odan keyin mınanday romik aynalardı islep beremiz. Dizaynda. Bulardıń bahası 450 mıń somnan kelisimli túrde islep bere beremiz. Mine. Taraqtıń endi arzanı qanday? Mınanday kley men otırǵızsa boladı. Mine, aynaǵa otırǵızıwǵa, eger mınanday taraq jabıstırıwǵa kleyler bar. Korobka-korobka tawsańız boladı. Taraq mıyaqta arzanı ne ushın? Taraqtıń eń arzanı mınanday boladı. Bular 35 mıń somnan boladı mınalar. 3 metr boladı, eni 12 santı, bahası 35 mıń somnan. Eni 20-lıq taraqlar bar, bulardıń bahaları 65 mıń somnan. Televizornıy zonalarǵa, anaǵa, mınaǵa isletemiz. Bulardı kóre berse boladı. Eger Qıtay variant, men ózbekstanskiydi jaqtırmayman, Qıtay variant alaman dese, mına Qıtay variantlardı alsa boladı. Mine, neobıchnıy betleri usınday boladı, mine. Shershevıy, bular Ózbekstannan shıqpaydı, Qıtaydan прямо keledi da bular. Bulardıń bahası 60 mıń somnan. Mınanday qara taraq bar, kók taraq bar, bulardıń bahasınıń bári 60 mıń somnan boladı. Mına taraqlar bar, bular 70 mıń, 80 mıń, 90 mıń, 100 mıń átirapında shıǵadı. Mınanday yolochnıy variantları bar, bambuk panel menen otırǵızsa boladı mınalar, neobıchnıy. Qurı ózin bassań hám boladı. Jasıl cveti, qara cveti, aq cveti, hár túrli reńdegisi bar. Kim ne qáleydi, sonday, sonday, mınanday. Qaraqalpaqstanda arzan bahada deysiz. Arzan bahada qılıp bere alamız. Любой jer menen cena salıstırıp, любой jer menen bahasın salıstırıp kórip alsa boladı. Biz ózlerimiz birinshi qol bolıp esaplanamız, ózlerimiz tarqatamız hám sizlerge. Eger alıp sataman degen klientler bolsa, magazinshiler bolsa, olarǵa da tómen bahada beremiz ózlerimiz. Endi olar hám bir-eki som kóriw ushın usınday neobıchnıy cvetleri bar, mine. Bizlerde budan bir 100-ge jaqın, mına 100-den hám ótetin túrleri bar, даже bular endi bu jerge shıqpay turǵan qansha túri bar. Mınalar eni 20 santimetr, bahası bar-joǵı 97 mıń som shıǵadı óziniń mınanıń bahası. Optom bahada qılıp bere alamız. Neobıchnıy. Basqa nelerdi aytsam boladı? Usınday kleyler bar. Emulsiyalar bar. Mınanday Bellissimo degen emulsiyası hám bar, italyanskiy bular. Shelegi 550 mıń som turadı, super moющий boladı. Mine, jaǵıp, usı jerge qoyıppız. Tekserip kórip, mınanday sıpırıp, ne qılıp, tekserip alsa da boladı bularǵa. Hesh qanday kachestvosına gáp sóz bolıwı múmkin emes. Trafaretler bar, mınanday namazxanaǵa isteymen dese, namazxanalarǵa, usınday nelerge, mınanday. Trafaretlerdi ózi házir moda bolıp atır ǵoy, mına zatlar. Mınanday diywallarǵa jabıstırıwǵa. Awa, saat variantı bar. Bulardı qoyadı, betine rotbond penen shıǵarıp taslay beredi. Bórtip shıǵıp turadı bular, neobıchnıy bolıp. Ustalar kerek bolsa, ustalardan tawıp beremiz. Ideal degenge xabarlasıń. Ideal degen. Ideal degen xabarlasa bersin. Ideal degen ustalar bar. Usınday Kabanıń hám trafaretleri bar, mine, tabılmaytın. Mınanday bolıp. Ay, qara jerge qoyayın da, qara, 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 qara. Mine. Usınday bolıp qoyıp, trafaretpen Kabanı hám túsirip jiberse de boladı, mine. Eger usınday trafaretlerge zakaz qılaman dese, zakaz benen hám islep beremiz. Keyin anday lentaları bar, lentalardı hám zakaz benen kesip bere beremiz. Házir anday ekilik, úshlik lentalar bar, házir kórsetip jibereyin. Olardan zakaz benen isleymiz. Mına titan kley kerek pa, korobka tabıladı. Mınanday lentalardı zakaz benen kesip beremiz. Neshe millimetr, neshe santimetr kerek bolsa, mınanday. Birlik kerek pa, bir yarımlıq pa, 0,7, 0,8, 0,9, hesh qanday nesiniń raznicası joq. Mına taraqlar hám házir arzan. Mına taraqlar, bahası 35 mıń somnan shıǵadı mınalardıń. Необычный svetleri, bári sveti bar, mine. Mına svetleri. Bir danası 35 mıń som. 3 metr boladı, eni 15 santimetr. Bahası 35 mıń somnan, bular arzan. Bólip tólew qanday boladı? Bólip tólewge úzim nesiya bar, óz ara kelisim bizlerde ele jolǵa qoyılmadı. Bank arqalı shıǵarsa da boladı. Mınanday janatın plintuslardan kóp adam izlep júredi. Mınanday janatın plintus boladı. Usınday jerge podsvetka salıp, polǵa islese boladı. Mınanday betine basıp qoya beredi. Neshe som bular? Bunıń bahası 35 mıń somnan boladı. 1 metri 35 mıń somnan. Polǵa, joqarıǵa potolokqa ishine svet salıp isley berse boladı. Igrovoy zonaǵa neobıchnıy dekoraciyanı beredi. Bul eni 60 santimetrlik taraq dep aytıladı bular. Mine. 60 santimetr. Bular hám neobıchnıy svet boladı, mine. Dahshat shıǵadı bular hám. Shıǵıwı zor. Bular qaytalanbaydı da, siziń úyde boladı, basqa hesh kimniń úyinde bolmaydı. Bular qaytıp kelmeydi, bir keledi, sonıń menen tawsıladı. Basqa mayda-shúyde instrumentler bar, valikler bar, mınanday shupik, shurıp-murıp endi hámme magazinde tabıladı. Endi kerek bolsa bizlerde de bar. Mınanday shaybiler bar. Mınanday shaybilerdi eger ata-chenta bizlerden alıp atsa, bonusqa da qosıp beremiz. Bulardı islew óte ańsat boladı. Anday gúl shıǵarıwǵa, faktura shıǵarıwǵa ata-chentaǵa zor ketetin zat bular. Endi islep, birinshi márte islep kórip atqan ustalarǵa usını tavsiya qıla alaman da, polnıy islep shıǵarıwǵa. Anday malka menen, kilma menen sál qıyınlaw boladı. Kilmanıń hám túr-túri bar. Eger kóplew ata-chenta alıp atsa, kilmalardan usınday bonusqa beremiz. Kóplew obemdi alıp atsa, mınanday kilma. 295 mıń som eken bahası. Eger ata-chentanı bizlerden alıp, postoyanno islep júrgen ustalar bolsa, bonusqa usı kilmalardı qosıp beremiz. Rozetka deysiz be? Rozetka, vklyuchatel-mulchatel, led panel. Mınanday ugoloklar, poroglar, neobıchnıy temirler, mınanday nerjaveykalar bizlerden tabıladı. Mınanday isletiwge boladı, mınanday T variant, P variant bári bar. Mınanday mayda-shúyde lásh-púshlerdiń bárin tawsańız boladı. Tómende nomerlerge xabarlasamız, tolıq bahaların soraytınlar bolsa. Awa, telefon nomer jazıp qaldıramız. Ózlerimizdiń Instagram kanalı bar, Megastroy Nukus degen. Oǵan hám podpiska basıp qoysańız, taza tovarlardı qoyıp baramız hám bahaların bizlerde anıq aytıp baramız. Bizlerdi kóriwdi dawam etiń. Qızıǵıwshılar bolsa, sóylesip kóre beresizler. Al, temirlerdiń bahaların kóretin bolamız. Temirlerdiń bahaları qansha bolıp atırıptı, birgelikte tanıstırıp alamız. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. 15 truba bar. 15 trubalar 10 mıń som, toǵız da qılıp berip atırmız. Basqa qaysılardan bar? 20-lıqlarımız bar. Aha, 20-lıq. Dilfuz, maǵan shıǵıp jibersin. Awa. Awa, sóytip 20-lıq trubalarımız bar. Mınaw, ya? Awa, 20-lıq trubalar. 20-lıq trubalarımız 12 mıń somnan. 12 mıń somnan. Awa, metr, ya? Metr, 10 mıń somlıǵı bar, 12 mıń somlıǵı bar, 15 mıń somlıǵı bar. Bári Ózbekstan ǵoy, ya? Awa, bári Ózbekstan islep shıǵardı. Rossiyskiy 25 mıń somnan. Rossiyskiy 25 mıń somnan. Aha. Keyin 25 trubamız bar. 25-tiń, mine, bunıń bir yarımlıǵı bar, olar 16 mıń, 18 mıń. Sóytip 35 mıńlıǵı bar, rossiyskiy. Hár túrinen bar da, ya? Awa, qalıńlıǵına qaray ma? Qalıńlıǵına qaray. Sóytip 32-lik trubamız bar. 32-lik? Awa, qalıń. 32-lik, ya? Mınaw hám 32-lik, ya? 32-likler 22 mıń. 22 mıń? Awa, 18 mıńlıǵımız bar, 22 mıń. 28 mıń, 25 mıńlıǵımız bar. Sóytip 32 mıńlıǵımız bar. 18-liktiń, ya? 32-liktiń. 32-liktiń? Mına úlkenler? Úlkenler 100-lik bular, 100-lik, 50 mıń somnan. 50 mıńnan? Metri 50 mıńnan. 50 mıń. Sóytip 89 trubamız. Qaysı? 89. Awa. 89-lıq, a? Awa. Qanshadan bular? 52 mıń, 52 mıń. 50 mıńnan qoyıp beramız. Jaqsı. Bir yarımlıǵı bar, 45 mıńnan beremiz. Bir yarımlıǵı 45 mıńnan. Bul jaqtaǵılar qanday endi? Bular 4-ke 4 bar, 6-ǵa 4 bar. Bular 16 mıńnan baslanadı 4-ke 4-ler. 4-ke 4-ler? Awa, qımbatı 28 mıń som. 28 mıń, eń qımbatı. 6-ǵa 4-tiń tómeni 22 mıńnan baslanadı. Qaysı 6-ǵa 4 degen? 6-ǵa 4 ne? 6-ǵa 4 degen. Awa. Usı degen eken. Bul neshe som? Bul 22 mıńnan baslanadı, 35 mıń somǵa deyin. 35 mıńǵa deyin baradı. Awa. 8-ge 4 bar, 8-ge 4-ler otepleniege 42 mıń, 40-tan qılıp berip atırmız, 8-ge 4-ler. Bul ne? 8-ge 4 ǵoy, 35 mıń som. 8-ge 4, ya? 35-ten. 35-ten beremiz. Nesheligi? 1,5. 1,5-lıǵı. Tolshina 1,5 deydi. Bul jaqlar? 89. 76 bar, 35 mıń, 30 mıń. 76, ya, mına? Bul neshe somnan? 35 mıń, 30 mıń som. 35 mıń, 30 mıńnan beremiz degen. Bular? 10-ǵa 5 degen. Bular 45 mıń, 55 mıńlıǵı bar. Aytır, gazge bolatın bolsa, arzanlaw qılıp bere beremiz, ya? Awa, awa, arzanlaw, gazge arzanlaw boladı. Basqa bu jaqta armaturalar qanday bolıp atır? Armatur 12-likten baslanadı. 12-lik? 12-likten baslanadı deydi. Awa, 12-lik 8 mıń. Aha, bári Tashkent bolıp ketti ǵoy, bári, ya? Ózbekstan. Awa, awa. Rossiya degenler qalmaǵan shıǵar? Yoq, Rossiya qalmadı. Qanday edi? 12-lik qaysı? 12 Gúlistan zavod. Sol 12-lik, ya? Awa. Neshe som edi bahası? Bahası 8 mıń som. Bahası 8 mıńnan. Awa, 14-lik bar. 14-lik? 14-lik bahası 11 mıń som. 11 mıń som. Sóytip 16-lıq 14 mıń somnan. 16-lıq 14 mıń somnan deydi. 18-lik bar, 19 mıń. Shveller? Shveller 180 mıń som. 180 mıń somnan. Shvellerler qansha edi? Shveller, bul eń náhán da, eń úlkeni, 16-lıq. 16-lıq? Awa. Bahası? Bahası 180 mıń som. 180 mıń som. Metri ma? Metr. Metr, ya? Basqa bul jaqlarında ugolnikler bar. Ugolnikler. Ugolnik qanshadan edi bular? Beslik. Beslik. Beslik qalıńı mınaw. Beslik qalıńı. 38 mıń som. 38 mıń somnan. Awa, 25 mıńlıǵı bar. 20 mıńlıǵı bar, onıń hám hár túri bar. Sóytip tórtlik ugolnik bar. Onıń hám 20 mıńlıǵı bar qalıńı. 15 mıńnan tómen ortashası bar. Tolshinasına qarap ta, ya? Awa, tolshinasına qarap. Úshlik ugolnik bar, 12 mıń, 10-nan qılıp beremiz. Úshlik. Bul neshe som? 12 mıń, 10-nan 12 beremiz. Mıń, 10 mıńnan beremiz, ya? Awa. Aha. Bul jaqta shiferlar hám bar ma sizde? Yoq, shifer. Shifer joq. Awa, shifer. Aha. Bul jaqta qapınıń listleri bar, ya? Awa. Qapınıń listleri 180 mıń somnan berip atır. 180 mıń. Awa, saylaǵanı ma, qanday? Mına bir qalıńı bar dep. Bular 280 mıńnan berip atır. 280 mıńnan. Neshelikler bular? Birlik, 1,2. Birlik, 1,2, ya? Mıyaqtaǵılar? 80, 130 mıńnan saylaǵanı. 130 mıńnan saylaǵanı, ya, bular? Listlerden hám tanıstırıp keteyik te endi. Sım bári bar ǵoy, ya? Awa, bári zat bar. Sım qansha boldı? Sım 2000 som. 2000 som mınalar? Bul basqa ma? Ya, usınday sım ǵoy. Usınday sım, ya? 2000 somnan degen eken sım bar. Ana turıptı, ana jaqta. O jaqtaǵılar, listler qanshadan boldı? List 300 mıń. Neshelik? 300 mıń. Birlik. Birlik. Neshege neshe degen boladı ol? 1,25-ke 2,50. Aha. Bular bári bir ma? Yoq. Bular 1,2, mınaw 1,5. 1,2, 1,2 neshe som? 1,2 380 mıń som. 380 mıń som. Kvadratı, ya? Awa. Mınaw 1,5 degende 470 mıńnan beredi. 470 mıń somnan degende. Ekilikleri bar. Ekilikler qanshadan boldı? Ekilikleri 550 mıń som. 550 mıń somnan. Awa. Al, 880 mıńnan. 880 mıń. 850-den bar. Bular neshelik? Qalıń, úshlik degen. Úshlik qalıń, ya? Odan hám qalıńları bar ma? Oy, odan qalıń joq, bári bir zat ǵoy, anań nesi ǵoy, kishkentay mınalar. Awa, 200 mıń som. Mınalar 270 mıń som, 350 mıń, 480 mıń. 480. Bul neshelik? 480? Ekilik. Qalıńı bar da, ya, onıń? Awa, awa. Bári kelisip beremiz. Kotyollardan tawıp ketse de boladı ǵoy. Chugun ba? Chugun, chugun. Ya, chugun bizlerde joq. Chugun. 80 mıń somnan. Qabırǵası ma? Awa, qabırǵası 80 mıń. Qabırǵası 80 mıń deydi. Tazalanǵan, ya? Taǵı neler bar mınaw? Ya, ol magazin, basqa magazin. Bul basqa magazin, magazin ǵoy. Basqa Mınaw mına jaqtaǵı minekey kotyollardan satıp. Naqıshtıń magazini bólek. Naqısh bólek bola ma? Aha, telefon nomeri neshe edi? 90. 90. 652. 652. Awa. 54 24. 54 24. Qızıǵıwshılar bolsa, usı jerge xabarlasańız. Mánzili neshinshi magazin dep aytadı bu jer? 101. 101. Kim dep xabarlasıp keledi? Nurik. Nurik. Awa. Nurik dep xabarlasıp kele beresizler, minekey. Al, minekey, qızıǵıwshılar bolsa, tómendegi nomerlerden taslap ketemiz. Sóylesip, kelip, bahaların sorasańlar boladı. Al, keyingi magazinimiz, minekey, santexnika magazini boladı. Kóp adam santexnika boyınsha kóp adam soraytuǵın edi. Endi bahaların tómendegi nomerlerden baylanısıp, xabarlasıp sorasańlar boladı. Aytılmay ketken bolsa, arzan bahada eń úlken magazin eken. Bul jerdiń mánzili birinshi dárwaza bar, birinshi dárwazadan прямо kirip kele beriste. Bul jerde vanna, hámme zatlardan tawıp ketseńiz boladı. Bul jerde házir skidkalar hám bolıp atırǵan eken. Házir video dawamında bárin tanıstırıp ketetin bolamız. Assalawma áleykum. Bul jaqta endi santexnika tiyisli. Qanday zatlardan bar házirgi kúnde? Santexnikaǵa tiyisli rakovina, shkaflı rakovinalar, smesiteller. Rakovinalardıń qanday bar skidka bahaları? Skidka bahalarına kelsek, mına AC brendine tiyisli rakovinalarımız bar. Olardıń bahası 250 mıń som. Mınaw ma? Qaysı bular? Mınalar. Bular, e? Tashkent bola ma? Qayerdiki bular? Bulardiki Angren keramika bar, Tashkent производство. Biyikligi neshe bulardiki? Biyikligi bulardiki 80 santim boladı. 80 santim boladı, e? Bular házir skidkada otır, e? Basqa da skidkada otırǵanlar bar ma? Basqa da shkaflı rakovinalarımız bar bul tárepte. Bular, e? Mine, mınalar. Bahaları, minekey, aldın 1 million 200 den satılǵan bolsa, házir 849 mıń, e? Bulardıń ishine sifon, smesitel birge kiredi. Usı komplektte smeseller ketedi. Ózine beriletin smesiteller bar. Shkaflar? Отдельно. Shkaflar отдельно, olar отдельно. 380 mıńnan bahaları. 380 mıń usı turıs, e? Álbette. Basqa da usınday aynalı variantlar. Naborları bar, zolotистый naborları. Bular hám skidkada bolıp atır, e? Bular hám skidkada. Tartpa shkaf deydi, minekey. Aldın 950 mıńnan satılǵan bolsa, házirgi bahası 749 mıńnan. Sifon, smesitel birge kiredi. Rakovinanıń ózi hám kiredi, e, buǵan? Rakovinanıń ózi kiredi. 749 mıń deydi, minekey, astınǵı tárepleri hámmesi kiredi, e, oǵan. Al bul qapılı bolatın bolsa, 700 mıń somǵa beremiz. Mına 700 mıń som, e? Basqa da minekey kórip turǵanıńızday. Aynası отдельный, biraq olardıń. Aynalar отдельно boladı, e? Al ashıladı ǵoy, e? Ashıladı. Minekey, polka esabında usı jerge zatlarıńızdı qoysańız boladı eken. Minekey, basqa da variantlarınan qońır sveti, keramika deysiz be, hámme reńlerinen tawıp ketseńiz boladı. Bul jaqta endi smesitellerdiń ózleri, e? Smesitellerdiń ózleri ǵoy. Ortasha bahaları 50 mıń somnan baslanadı, smesitellerdiń bahası. Kete beredi, 180 mıń, 150 mıń, 200 mıń, 250 mıń. Rossiya, hámmesi bar ma bul jerde? Qıtay. Rossiya, Kitay, Bauhof, Titan немецкий, Dionis, Trigor, Ferra. Bular sol посудомоечный, ya? Pomoykalardiki olar hám. Olar hám 75 mıń somnan baslap bahalar dawam etip kete beredi. Bular vannaǵa qoyılatın, ya? Vannoylarǵa. Vannoy smesiteller. Bulardıń arzanı neshe som? Bulardıń eń arzanı 180 mıń somnan baslanadı, dawam etip kete beredi. Ar jaǵına qaray dawam ete beredi. Стоящий varianttaǵı smesitellerimizdiń bahası 380 mıń somnan baslanadı. Minekey, ortada kórip turǵanıńız. SAS brendine tiyisli chyornıy variantı bar ǵoy, mine. Mınaw ma? Solar. Mine. Mınalar. Mınalar ma? Neshe som deydi bahaları bulardıń? 380 mıń som solar. 380 mıń som deydi bular bahaları. Minekey, tórt túrinen tawıp ketse boladı. Rossiya, minekey, sonday aqıllı eller hám bar, e? Massajnıy. Massajnıy. Massajnıy variantları da. Bulardıń bahası, skidka bahası 1 million 199 mıń som. 1 million 190 mıń som deydi, minekey. Basqa da skidka otırǵan zatlar bar, ya, bul jaqta? Bul jaqta bar, unitazlarımız bar. Skidkada turǵan Aristonlarımızdan bar, eń házir xalqımızǵa kerekli. Skidkada turǵan. Jazǵa, minekey, báhár máwsiminde ıssı aylarǵa kerek bolatuǵın Aristonlar. Aristonlar bar eken, ya. Bular 50-liklerimiz, mısal ushın, 1 million 299 mıń somnan baslap kete beredi da. Aldın 1 million 500 den satılǵan eken, ya? 1 million 500 den satıldı. Bul qayerdiki endi? Bul производство Ózbekstan, совместный российский. Bular? Bular Blesk bolsa, Haier zavodında islep shıǵarıladı. Bular neshe litr? Bul 80 litr bular. 80 litr boladı. 80 litr, 50 litr, 30 litr, bahaları hár qıylı. Mısal ushın, Alik tom ryadı bar, mına jaqta 1 million 400den eken, 80likler. 1 million 400den eken. Bul neshelik? 80 litr. 80 litr, ya? Hár túrli, minekey, Rossiya. Rossiyskiy brendler hám bar, Ózbekstan. Bul jaq betten de nasoslar eken, ya? Bul jaqlarda nasos bar. Nasoslarımızdıń ortasha bahaları 650 mıń somnan baslanadı da. 650 mıń somnan. Suwǵa hámmesine boladı, ya, bular? Boladı. Bu jaǵındaǵılar? Aksessuarları, filtrlar, kerekli. Bul jaq bette? Bul jaqta shkaflar, rakovinalar, jańaǵıday, hár qıylı tashkentskiy, Kitay variantlar bar. Bul jaqta da skidkalar bolıp atır ma endi? Bularǵa da skidka bolıp atır. Bular крашеный, hámme jaǵları MDF boladı da. Xaplı. Bahaları neshe somnan usılar? 999 mıń som. 999 mıń. Почти 1 million da, ya? Usınıń qatarınıń barlıǵı ma? Usıǵan uqsaytuǵınlar bar ǵoy. Minekey, mınalar bar, bular bar, bular bar. 999 mıńnan alsa boladı, ya? Basqa janatın aynalardan bar eken, ya? Hár túrli. Minekey, úyińizge shıray berip turatın aynalardan tawıp ketseńiz boladı. Unitazlardan hám kórip keteyik, ya? Unitazlarǵa, minekey, skidkada bahadaǵı, aldın 1 million 500den satılǵan unitazımızdıń bahası 1 million 199 mıń. 1 million 199 mıń. Qasındaǵı, Bul qanday firma? Basqa brend. Ventus brend. Ventus. Qayerge deysiz bul? Bul производство Китай. Kitay boladı. Minekey, bahaların kórip turǵanıńızday, aldın 1 million 500den satılǵan bolsa, 1 million 199 bul tárepi, al bul jaǵı 1 million 800den satılǵan bolsa, 1 million 499 mıń. Aldın 1 million 800den satılǵan eken, ya? Hár túrliden tawıp ketse boladı, bul jaq bette de. Bular endi? Gazımızdıń ústine vıtışkalar bar. Vıtışkalar. Bularǵa da arnawlı skidkalar. Skidkalar bolıp atırǵan. Tanıstırıp 1 million 399 mıń som, aldın 1 million 600den satılǵan bolsa, al bul tárep bolsa 1 million 349 mıń. 1 million 349, ya? Bul jaqta 60lıqlar bar, nege qarap. Skidka bahaları, aldın 850den satılǵan vıtışkalarımızdıń bahası 749 mıń somnan. Alsa boladı. Usı qatar bir ǵoy, ya? Skorostları jaqsı ǵoy. Skorostları. Minekey, sizlerge paydalı bolar dep oylaymız. Bul 1 millionnan satılǵan bolsa, aldın 799 mıń boldı ma házir? Qapılı variantı. Sifon, смеситель birge kiredi. Al, telefon nomerlerge baylanısıp kelip xabarlasa beresizler. Telefon nomerleri neshe edi? 88den. 88den. 246. 246. 13 13. 13 13. Qızıǵıwshılar bolsa, usı nomerlerge baylanısamız. Bólip tólew, uzın nasiya. Bólip tólew, рассрочка, óz-ara kelisim, barlıǵı bar. Aha, neshe aydan neshe ayǵa deyin boladı? 6 aydan 12 ayǵa shekem. 6 aydan 12 ayǵa deyin boladı. Instagramda da bar, ya, kanallar? Instagramda da bar, awa. Aha, Santech City ma? Awa, Santech City. Aha, Santech City, sol Instagram kanallarına da kirip kórseńizler boladı. Al, videomızǵa layklar hám basamız, videomızdı onda juwmaqlaymız.